Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang dengan berkatnya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita pada pagi ini di bawah tajuk Ikutlah apa yang paling baik. Tajuk ini berasaskan firman Allah dalam surat Az-Zumar dari ayat 14 hingga ayat yang ke-18. Apa maksudnya? Ikutilah apa yang lebih baik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, InsyaAllah dalam masa 1 jam ini kita akan isi dengan 3 sesi. Sesi pertama penjelasan tentang topik ikutlah mana yang lebih baik atau apa yang lebih baik. Sesi yang kedua menjawab beberapa pertanyaan. Dan yang ketiga kita akhiri dengan doa. Seperti biasa, Ustaz akan bacakan ayat, lalu terjemahkan secara harfiah, langsung diikuti dengan tafsiran atau terjemah maknawiyah. Mari kita mula. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 14 dari surat Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini. Artinya, katakanlah, hanya Allah saja yang aku sembah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agamaku. Ayat ini menjelaskan pengakuan atau pengiktirafan kita yang kita sembah hanya Allah saja. Atau bahasa yang lebih tepat, kita tidak beribadat kecuali hanya kepada Allah. Kita tidak akan mengabdikan diri, memperhambakan diri kecuali hanya kepada Allah. Suruhan-suruhannya kita buat, larangan-larangannya kita jauhi. Ayat ini sama betul dengan surat Al-Kafirun.
Qul ya ayyuhal kafirun. Katakan, hai Muhammad, hai orang-orang kafir, la a'budu ma ta'budun. Aku tidak menyembah apa yang kamu sembah, kamu juga tidak menyembah apa yang aku sembah. Dan ayat yang terakhir sekali, lakum dinukum waladin. Bagi kamu agama kamu, bagi kamu agama kamu, bagiku agamaku. Ia memberi pengertian tidak ada kompromi dalam agama. Ini pengakuan kita. Yang kita dalam hidup ini, yang kita sembah, yang kita beribadat hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Tauhid inilah tauhid yang paling dituntut, yang dipanggil dengan tauhid uluhiyah, atau nama lainnya tauhid ibadat. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Wa'budu ma syi'tum min dunih. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ala dzalika huwal khusranul mubin. Ayat ini tentu saja berkait rapat dengan ayat sebelumnya. Apa kata Allah memberitahu? Maka sembahlah olehmu, hai orang-orang musyrikin, apa yang kamu kehendaki selain Dia. Kami tidak menyembah kecuali hanya Allah. Dan begitulah sepatutnya. Sebab matlamat kita dicipta oleh Allah. Begitu juga makhluk jin. Semata-mata untuk beribadat kepada Allah. Sebagaimana firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Tapi kalau kamu degil juga, mau berbuat syirik, menyembah selain daripada Allah, sembahlah sesuka hati kamu. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah menyampaikan pada mereka, jika mereka menyembah selain daripada Allah, sesungguhnya orang-orang yang rugi ialah orang-orang yang merugikan diri mereka sendiri dan keluarganya pada hari kiamat. Memang di dunia sepertinya tak nampak kerugian kamu. Tapi pada hari kiamat setelah berhisab, kamu bersama dengan ahli keluargamu sama-sama akan dibenam ke dalam api neraka. Sebab kamu telah berbuat syirik. Dengan berbuat syirik, segala kebaikan yang kamu lakukan musnah, tidak ada value sedikit pun di sisi Allah. Sebagaimana Allah sebut dalam ayat yang lain, amal-amal kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin taubannya bagaikan haba'an mansura, bagaikan debu yang diterbangkan angin. Katakan kepada mereka, hai Muhammad, orang yang paling merugi ialah orang yang merugi pada hari kiamat, karena dia dan ahli keluarganya yang sama-sama berbuat syirik akan dihumban oleh Allah ke dalam api neraka. Ingatlah, yang demikian itu adalah kerugian yang sebenar. Yes. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sebagaimana yang telah kita jelaskan semalam tentang insan dan kebahagiaan.
Kebahagiaan bukan ditentukan sangat dengan banyaknya harta. Kebahagiaan seseorang bukan ditentukan sangat karena punya zuriat, anak-anak yang comel-comel, yang pintar-pintar. No. Kebahagiaan yang sebenar adalah ketenangan jiwa ketika hidup di dunia, mendapat redha Allah, lalu mendapat nikmat setelah mati di alam kubur, sebelum lagi di akhirat dimasukkan ke dalam syurga. Itu nikmat yang hakiki. Walaupun di dunia dulu bukanlah punya kekayaan, tapi cukup-cukupan. Walaupun tidak banyak zuriat, tetapi mereka sama-sama dimasukkan oleh Allah karena keimanan mereka. Bukan hanya mereka, couple, suami isteri, juga termasuk anak-anak cucu sekali dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Yes, itu dia kebahagiaan yang hakiki. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surat Ar-Ra'd terhadap couple mukmin mukminat yang betul-betul mentauhidkan Allah. Setelah mereka divoniskan, diputuskan masuk syurga, lalu Allah suruh malaikat memasukkan juga anak-anak dan zuriat mereka ke dalam syurga bersama-sama. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan tersebut. Mudah-mudahan doa kita pada hari Jumaat yang penuh berkat ini dikabulkan oleh Allah. Ya Allah, masukkanlah kami, begitu juga ibu bapa kami dan zuriat kami sama-sama ke dalam syurga-Mu. Ini yang dimaksudkan oleh Allah. Bila kamu buat syirik, ibu bapakmu, anak-anakmu, adik-beradikmu juga buat syirik, kamu tidak halang, kamu akan mendapat kerugian yang sebenar-benarnya. Sebab mu dan ahli keluargamu sama-sama dihumban ke dalam api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Cuma perlu diingat, perkataan di sini, sembahlah selain Allah sesuka hati kamu. Ini bukan perintah Allah ya. Sebab perintah itu atau fi'il amar dalam ilmu tafsir, dia mempunyai beberapa motif. Perintah di sini mengandung makna tahdid. Tahdid maknanya ancaman, warning. Sebagaimana kita juga kadang-kadang terhadap anak-anak yang agak degil, diberitahu langgar juga, diberitahu langgar juga. Akhirnya kita akan suruh. Seperti anak-anak, jangan panjat ya pokok jambu di belakang rumah. Lebih-lebih lagi pada waktu petang. Ketika itu banyak syaitan yang lalu lalang. Satu hari terserempak umpamanya kita balik awal. Biasanya balik jam 6. Tiba-tiba balik jam 4:30, jam 5. Tidak seperti biasa. Lalu kita nampak anak sedang naik di atas pokok jambu. Apa kata si ayah? Nak, naik lagi nak sampai ke pucuk. Naik lagi nak sampai ke pucuk. Itu namanya perintah juga. Tapi perintah seperti itu membawa makna ancaman. Karena si ayah terlalu marah. Sudah diingatkan berkali-kali. Tetapi tetap tidak mau ikut. Macam itulah. Sudah dijelaskan bahawa tidak ada yang layak disembah kecuali hanya Allah. Sudah berkali-kali diberitahu supaya jangan berdoa kecuali langsung kepada Allah.
Jangan minta kepada wali-wali, jangan minta kepada sesiapa pun. Sebab berdoa itu adalah ibadat. Lalu minta juga. Mintalah. Macam itu. Bukan maknanya suruhan, tapi itu warning. Dalam bahasa Arabnya tahdid. Ancaman yang sangat keras daripada Allah. Ini sebagaimana kata-kata para rasul zaman dahulu. Sejak sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi, perkataan para rasul pada umatnya yang degil-degil. Wa illam tastahi fasna' ma syi'ta. Bila kamu tidak ada rasa malu, buatlah sesuka hatimu. Nah, perkataan ini pun kadang-kadang kita dengar dari orang-orang tua kita terhadap anak-anak mereka yang degil. Kalau tak ada rasa malu, buatlah suka-suka hati kamu. Yes. Yang rugi bukan hanya diri sendiri dilempar dalam api neraka bersama keluarga sekali. Padahal Islam sangat menyuruh agar kita menjaga diri kita dari api neraka. Lalu disusuli dengan suruhan, pastikan juga ahli keluargamu terhindar dari api neraka. Lihat ayat 6 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Ya. Bukan hanya diri. Pada masa yang sama kita ada isteri, kita ada anak, kita ada cucu, kita ada ibu bapa. Itu semua ahli. Pastikan mereka terhindar dari api neraka. Nah, tiba-tiba ada manusia, bukan hanya dia, tapi zuriatnya sama-sama dihumban dalam api neraka. Apa sebab? Karena telah berbuat syirik. Syirik adalah satu-satunya dosa yang Allah tak bersedia memaafkannya. Andai kata mati, tak sempat taubat. Itu sebabnya banyak-banyaklah bertobat dan jangan ulang lagi perkara-perkara syirik yang pernah kita lakukan pada zaman-zaman silam. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Macam mana keadaan mereka ketika berada di dalam neraka? Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Zalika yukhawwifullahu bihi ibadah. Ya ibadi fattaqun. Terjemahannya, bagi mereka lapisan-lapisan dari api di atas mereka. Di bawah mereka juga lapisan-lapisan daripada api. Demikian Allah mempertakuti hamba-hambanya dengan azab itu. Maka bertakwalah kepadaku, hai hamba-hambaku. Allahu Akbar. Begitu Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan, menakutkan mereka. Jangan buat syirik. Jangan minta kepada selain Allah. Kamu dan ahli keluargamu akan dihumban sama-sama ke dalam api neraka. Yang gambaran siksaannya atas api berlapis-lapis, bawah juga api berlapis-lapis. Ayat ini mengingatkan Ustaz, di zaman kecil-kecil dulu, umur 10 tahun, umur 11 tahun, waktu sekolah rendah. Kami orang miskin. Ibu bikin kuih bolu, kuih bangkit.
Ustaz yang tukang jual. Ustaz juga disuruh oleh ibu pegang lidi. Kalau ibu buka tutupan di atas, zaman-zaman dulu kan tak ada oven, tak ada microwave. Masak di bawah api, ditutup, di atas juga ada api. Menunjukkan kepanasan itu dari segala penjuru, atas dan bawah. Bila buka, Ustaz akan cocok dengan lidi untuk mengetahui bahagian dalamnya sudah masak atau belum. Allahu Akbar. Tak beritahu mengapa untuk kue bangkit dan baulu itu perlu ada api dari atas dan api dari bawah. Supaya kepanasan itu betul-betul meresap sampai ke dalam. Macam itulah gambaran orang-orang dalam neraka. Na'udzubillah. Atas berlapis-lapis api, bawah pula berlapis-lapis api untuk menyiksa manusia yang berada di tengah-tengah. Na'udzubillahi min dzalik. Begitu Allah gambarkan. Masih juga tidak insaf, nak buat syirik juga. Percaya ramalan bomo, semuanya itu syirik. Pakai tangkal. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ya Allah, kami mohon perlindungan kepadamu daripada melakukan syirik yang kami ketahui, dan kami mohon ampunanmu ya Allah daripada perbuatan-perbuatan syirik yang pernah kami lakukan sedangkan kami tidak tahu bahwa itu adalah syirik. Doa itu Ustaz ada tulis pada bahagian akhir dari buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Kita teruskan dengan ayat berikut. Apa kata Allah selanjutnya? Bagi orang-orang yang hanya menyembah Allah, tak mau menyembah selain Dia. وَالَّذِينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ أَن يَعْبُدُوهَا وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ لَهُمُ الْبُشْرَى وَبَشِّرْ عِبَادِ. Terjemahan ayat. Dan orang-orang yang menjauhi taghut, yaitu tidak menyembahnya dan kembali kepada Allah, bagi mereka berita gembira. Sebab itu sampaikanlah berita gembira itu kepada hamba-hambaku. Nah, adapun orang yang menjauhi taghut, taghut maknanya syaitan. Taghut maknanya mematuhi kepada selain Allah. Ikut saja rayuan syaitan. Umar ibn Khattab ketika ditanya apa makna taghut, Umar menjawab, taghut itu adalah syaitan. Segala yang ingin mengajak kita jauh daripada kehendak Allah. Yang paling utama adalah syirik. Tak kira siapapun yang menyuruh. Yang muruh buat syirik ini bukan hanya dari kalangan bomo, dukun, tukang tilik, tukang tenung. Kadang-kadang mereka dari kalangan penceramah juga.
yang terlalu longgar dalam masalah akidah. Boleh minta kepada kubur-kubur para wali-wali. Boleh, apa salahnya? Padahal semua itu dilarang oleh Allah, dilarang sangat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu doa, dan doa adalah ibadat. Ibadat tidak boleh ditujukan kecuali hanya kepada Allah. Itu sebabnya dalam ilmu akidah kita perlu tahu ibadat itu ada 4 jenis. Ada ibadat lidah, termasuk doa, istighfar, isti'azah, istighasah. Berapa banyak orang-orang dari kalangan penceramah yang mendakwa tak mengapa istighasah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Yang cakap itu ustaz. Allahu akbar. Ada ibadat badan, ada ibadat harta, ada ibadat hati. Jangan lupa ya, nanti petang jam 5:30 kita ada kelas akidah. Kita mula membahas apa itu ahli sunnah wal jamaah. Walaupun kita biasa dengar balik supaya lebih mantap. Sebab yang selamat daripada neraka hanya ahli sunnah wal jamaah. Siapa ahli sunnah? Jangan lupa untuk ikuti kuliah 5:30 hingga 6:30 petang ini, hari Jumaat. Jadi orang-orang yang menjauhi taghut, syaitan, dan mereka kembali hanya kepada Allah, iaitu ikut cakap Allah. Bagi mereka berita gembira. Hei Muhammad, sampaikan berita gembira kepada mereka. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Kemudian ayat yang ke-18. Siapa orang yang layak mendapat berita gembira ini? Ada 2 syaratnya. Ini yang menjadi topik utama sebenarnya yang akan kita bahas pada pagi ini. Allazina yastami'una al-qaul wa yattabi'una ahsanah. Ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Orang yang layak mendapat berita gembira itu yang menjauhi taghut, balik hanya kepada Allah sahaja. Sampaikan kepada mereka berita gembira, hai Muhammad. Siapa mereka? Yaitu orang yang mendengar perkataan, lalu mereka mengikuti mana yang lebih baik di antaranya. Mereka itulah orang yang telah diberi oleh Allah hidayah, petunjuk. Dan merekalah orang-orang yang mempunyai akal. Jadi di sini 3 perkara langsung dia akan dapat. Pertama, berita gembira. Yang kedua, mereka layak mendapat hidayah. Yang ketiga, mereka diklasifikasi, dikategori sebagai orang yang berfikiran waras. Apa syarat utamanya? Pertama, suka mendengar. Luas makna mendengar ini. Yang paling utama sekali mendengar Al-Quran. Ada pula pendapat mendengar Quran dan sunnah Nabi. Ada pula yang mengatakan mendengar segala bentuk nasihat yang baik-baik. Suka mendengar.
Syarat yang kedua, lalu mereka ikut apa yang mereka dengar itu, mana yang paling baik. Bukan semua yang didengar dia kena ikut. Syarat pertama, banyak mendengar, tak kira siapa pun yang berceramah, tapi dalam hal amalkan, diikuti dari apa yang didengar, pilih mana yang paling baik. Kita selalu ingatkan jemaah, mana yang paling baik dari apa yang kita dengar. Mana pandangan yang lebih kuat dalil dan hujahnya. Bukan yang menjadi ukuran baiknya apa yang kita dengar, siapa yang bercakap. Kan? Itu sebabnya ada bidalan dalam bahasa Arab. Unzuru ila ma qala wala tanzuru ila man qal. Perhatikan olehmu, lihat olehmu apa yang dia katakan. Jangan kamu lihat siapa yang mengatakannya. Apa yang dia kata itu ada dalil atau tidak? Itu yang dimaksudkan. Perhatikan olehmu apa yang dia katakan. Apa yang dia perkatakan. Jangan kamu lihat siapa yang mengatakannya. Dia pakai serban ke tak pakai serban? Dia orang Malaysia ke dia orang bukan Malaysia? Dia Habib ke dia bukan Habib? Bukan itu ukurannya. Tapi tengok, apa yang dia katakan itu diikuti atau disokong dengan dalil-dalil ke dari Quran dan hadis Nabi yang sahih atau tidak? Seperti pagi tadi Ustaz ditanya, Pak Ustaz, betulkah kenyataan dalam video ini yang mengatakan siapa yang bersalawat ke atas Nabi 1000 kali dalam sehari, niscaya dia akan masuk syurga berganding bau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masuk dalam syurga yang sama. Betulkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, tidak ada riwayat macam itu. Apalagi bila baca salawat-salawat tertentu, 80 tahun dosanya akan diampunkan oleh Allah. Sedangkan umurnya tak sampai 80 tahun mati. Senangnya dah masuk syurga. Walaupun kita tak nafikan besar fadilat bersalawat ke atas Nabi, tapi sampai mendakwa siapa yang bersalawat ke atas Nabi 1000 kali dalam sehari, dia bukan saja masuk syurga, dia akan masuk syurga bersama-sama berganding bau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu riwayat tidak sahih. Yang menyampaikan bukan sembarang orang. Penceramah terkenal. Ini yang Ustaz maksudkan. Syarat untuk mendapat berita gembira, syarat untuk mendapat hidayah, syarat mau digolongkan sebagai orang yang berfikiran waras, syaratnya ada dua. Banyak dengar.
Lalu amalkan, ikut mana yang paling baik dari apa yang dia dengar. Ukuran yang paling baik bukan siapa yang cakap, tapi apa yang dia cakapkan itu kuat atau tidak dalilnya. Sebagai contoh, Dr. Zakir Naik bukan orang Malaysia, orang India. Tapi kalau dia bercakap, Masya Allah, Al-Quran, hadis Nabi, cukup dengan hujah dan dalilnya. Yang macam itu tuh perlu kita ikut. Bukan Zakir Naiknya, tapi hujah yang beliau bawa. Tak kiralah kadang-kadang datang ke Malaysia orang daripada Amerika. Kadang-kadang pendakwah datang daripada Australia. Kadang-kadang datang dari London. Tak kira. Bagi kita bukan itu yang jadi ukuran. Malah Ustaz berani mengatakan, andai kata penceramah itu datang dari dalam Malaysia sendiri, jangan diikuti. Andai kata pengajarannya tentang Islam tidak berlandaskan Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yes. Andai kata kita ada semangat seperti itu, suka mendengar, kemudian ikut mana yang lebih baik, kita akan selamat. Dan kita layak mendapat 3 perkara tadi. Busyra, berita gembira, hidayah, petunjuk, dan kita dikategori sebagai ulul albab. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita urai sedikit apa makna Pak Ustaz orang yang banyak mendengar. Setelah kita sebut tadi, yang dia dengar itu ada yang mengatakan Quran itu nomor 1. Sebab itu kalamullah, tidak ada yang salah. Walau sedikit. Bukan saja salah, tak boleh diragukan walau sedikit. Ada pula yang berpendapat dia adalah Quran dan Sunnah. Ditambah Sunnah apa sebab? Sebab Nabi maksum. Semua yang Nabi ucap adalah wahyu. Dan ada pula yang membawa makna yang didengar itu adalah segala bentuk kebaikan. Di dalam tafsir Al-Kabir, susunan Imam Ibnu Taimiyah, beliau ada menyebut, manusia apabila dibagi berdasarkan mendengar, manusia terbagi 4. Manusia pertama, manusia yang tak suka mendengar. Ini kita keluarkan. Dia tidak akan masuk ke dalam golongan yang layak mendapat 3 perkara tadi. Busyra, hidayah, dan ulul albab. Tak suka mendengar. 1. Golongan yang kedua. Golongan yang suka mendengar tapi tak faham. Kata Imam Ibn Taimiyah, ada orang yang mendengar tapi tak faham. Barangkali dia suka dengar, tapi yang dia dengar itu bahasa yang dia tak faham. Orang Melayu dengar ceramah dalam bahasa Tamil yang dia tak faham. Orang Melayu mendengar ceramah dalam bahasa Jawa yang dia tak faham. Ada juga jenis ini. Tak banyak gunanya. Sebab salah satu adab menuntut ilmu, selain ikhlas, yang kedua mendengar, yang ketiga faham.
Itu adab-adab menuntut ilmu menurut Abdullah Al-Mubarak. Ikhlas, mendengar dengan tekun, faham, yang ketiga, yang keempat, al-hifzu, maknanya ingat selalu apa yang dia dengar, baru yang kelima, amal, baru yang keenam, sebar-sebarkan. 6 adab-adab menuntut ilmu menurut Abdullah Al-Mubarak. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Dah 2, yang ketiga. Orang tersebut suka mendengar dan dia faham apa yang dia dengar, tetapi sayangnya dia tidak amalkan. Tak guna juga. Tambah ilmu tapi tidak diamalkan. Golongan yang keempat, kata Imam Ibn Taimiyah. Ini bagi beliau orang yang paling baik. Suka mendengar. Dia faham apa yang dia dengar. Dan dia amalkan apa yang dia dengar. Kalau kepada ustaz ditanya, ustaz akan tambah satu lagi. Ini yang paling sempurna. Suka mendengar, yes. Faham apa yang awak dengar. Sudah faham lalu diamalkan apa yang awak telah fahami. Dan satu lagi, awak kena sebar-sebarkan. Awak kena share, awak kena kongsikan kepada kawan-kawan yang lain, kepada grup, terutama kepada keluarga, adik-beradik, auntie, uncle, cousin. Yes, ini yang terbaik. Ini sesuai dengan kehendak dari surat Wal Asri. Seluruh manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang ada iman. Iman maknanya ada ilmu. Terutama 3 cabang ilmu. Ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi, dan ma'rifatud dinil Islami. Syarat yang kedua, wa'amilus salihati. Kamu kena amalkan secara peribadi. Yang ketiga, watawasaw bil haq. Awak mesti berpesan-pesan menyampaikan kebenaran kepada orang lain. Dan yang keempat, watawasaw bis sabri. Bila kita cuba menyampaikan pada orang lain, lalu orang musuhi, orang pulau kita, orang isolate-kan kita, sabar menghadapinya. Manusia jenis ini saja yang akan selamat daripada kerugian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, bila kita fokus kepada mengikuti mana yang lebih baik, hadirin dan hadirat, dalam Islam ada yang baik dan ada yang lebih baik. Bila kita buat perkara baik, itu sudah bagus dah. Apa yang kita buat perkara yang boleh, baik dah, sebab boleh, tidak haram. Tapi bila kita buat perkara yang sunat, itu lebih baik daripada mubah. Boleh. Bersedekah umpamanya adalah boleh. Sunat. Sedekah. Tapi bila kita bersedekah secara sembunyi-sembunyi, tak mau isytiharkan kepada orang lain, itu better. Adalah lebih baik. Dalam Islam, apabila kita disakiti oleh seseorang,
Islam membenarkan kita membalasnya. Tak salah. Kita bukan agama Kristian. Bila orang tempeleng pipi kanan, bagi pipi kiri untuk ditempel. No. Orang tempeleng kita tidak dosa membalasnya. Tapi dengan syarat balasan yang setimpal. Tetapi andai kata kita lebih memilih untuk memaafkannya, tak mau balas, itu better. Itu lebih baik. Begitulah seterusnya. Seseorang yang melakukan salat 5 kali sehari semalam, bagus. Tapi apabila orang satu lagi, selain salat 5 waktu sehari semalam, dia juga buat qabliyah dan ba'diyah, rawatib, lagi bagus. Ada orang yang buat salat Zuhur umpamanya jam 3, Isya umpamanya jam 10, Asar umpamanya jam 5:30. Tapi bila orang itu melakukan salat fardu pada awal waktu, itu adalah lebih baik. Orang puasa Ramadan adalah baik. Tapi bila diikuti dengan puasa Arafah, puasa Ashura, puasa Senin dan Kamis, puasa hari-hari putih, itu adalah lebih baik. Yes, luas maknanya. Mereka pilih mana yang lebih baik. Sebagai contoh, seperti yang Ustaz tadi dijelaskan, dan Ustaz kirim dalam grup, martabat-martabat puasa Ashura. Tidak sama martabatnya. Ada yang memilih untuk puasa Ashura yang lebih baik. Ada yang kurang baik. Nanti kita akan jawab. Sebab salah satu pertanyaan ada tentang itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan secara bebas, makna ikutilah mana yang lebih baik. Berikut ini kita akan jawab beberapa soalan. Sungguh banyak pertanyaan, hampir 10 pertanyaan dari semalam. Cuma mengingat hari ini Ustaz ada beberapa tugas. Selain jam 5:30 nanti ada kuliah akidah, Ustaz juga diminta oleh masjid berdekatan untuk memberi tazkirah sebelum khutbah Jumat. Sekitar setengah jam. Oleh sebab itu, Ustaz akan jawab mungkin hanya 3 soalan saja. Pertama sekali, Pak Ustaz, saya bercadang puasa Ashura tahun ini. Bagus. Manakah cara puasa Ashura yang paling baik? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Nah, Ustaz gabungkan sekali pertanyaan yang terakhir pagi ini datang, Pak Ustaz. 9 Muharram, kalau tak salah, itu pada hari Ahad, lusa, saya dapat undangan walimah, perkahwinan. Bagaimana sikap saya sepatutnya? Hadirkah atau tidak hadir?
boleh tak saya berpuasa untuk mendapat fadilat puasa Tasu'a? Sebab Nabi galakkan selain 10 hari bulan, yaitu hari Isnin, 10 Muharram, Nabi galakkan supaya puasa juga sehari sebelumnya untuk membezakan antara puasa kita dengan puasa Yahudi. Tolong beri pencerahan, Pak Ustaz. Okey. Ini jawabannya. Ustaz terjemahkan satu ceramah daripada guru Ustaz ketika di Arab Saudi, Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah, termasuk salah seorang ulama besar Arab Saudi. Beliau telah meninggal. Dalam video beliau menyebut ada 4 martabat puasa Asyura. Puasa Asyura martabat yang paling tinggi, yang paling baik. Ini ada kaitannya dengan topik ceramah kita pagi ini. Ikutlah mana yang lebih baik, mana yang paling baik. Puasa Asyura yang paling baik adalah 3 hari. 9 Muharram, 10 dan 11. Dan untuk kita tahun ini, Ahad, Isnin dan Selasa. Berdasarkan hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnadnya, 3 hari berturut-turut. 9, 10, 11. Itu yang terbaik. Kata beliau, itu berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya. Dan beliau menambah, mudah-mudahan puasa 3 hari itu termasuk ke dalam galakan baginda. Siapa yang puasa selama 3 hari dalam 1 bulan, maka ia seolah-olah telah berpuasa selama 1 bulan. Padahal 3 hari. Ini yang terbaik. Yang kedua terbaik, apabila puasa 9 dan 10. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah sampai di Madinah, daripada Mekah sampai di Madinah, baginda dapati orang-orang Yahudi juga puasa pada 10 Muharram. Kononnya pada 10 Muharram itulah Nabi Musa dan Bani Israel selamat merentas Laut Merah ketika dikejar oleh Firaun. Lalu Musa, Harun dan Bani Israel selamat sampai ke tepian menuju ke Palestin. Atas sebab itu mereka berpuasa 10 Muharram. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang kita mengikuti cara ibadat orang-orang kafir, terutama orang-orang Yahudi. Itu sebabnya kata baginda, andai kata saya sempat jumpa lagi Muharram tahun hadapan, saya juga akan puasa hari 9-nya, one day before. Ini juga termasuk puasa Asyura yang terbaik. Tapi nomor 2, setelah yang pertama tadi, 9, 10, 11. Adapun cara martabat yang ketiga, yaitu puasa 10 dan 11. 10 Asyura dan 11 Muharram. Untuk tahun ini tentu saja maksudnya Senin dan Selasa. Martabat yang keempat,
yaitu puasa 10 Muharram sahaja. 10 Muharram sahaja. Yang dipanggil dengan puasa Ashura. Sehari itu saja. 9 tidak, 11 juga tidak. Nah, terhadap dua cara puasa yang terakhir, yaitu 10 dan 11, atau 10 sahaja, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan jaiz, mubah, maknanya harus, boleh buat. Dan sebagian ulama berpendapat makruh. Makruh maknanya dibenci. Pahala tetap dapat pahala, tapi cara melakukan puasa 10 dan 11 atau 10 sahaja, ada ulama fiqh yang berpendapat tidak digalakkan oleh Nabi. Makruh maknanya dibenci. Kalau ditanya mengapa dibenci, menggabungkan 10 dan 11 tidak ada dalil dari Nabi. Ya, Nabi tadi menggabungkan sama ada 9-10 atau 9-10-11. 10-11 saja tidak datang dari Nabi. Mengapa 10 saja juga kurang disenangi oleh Nabi? Sebab Nabi suruh, bezakan ibadatmu dengan ibadat orang-orang Yahudi. Kalau Yahudi hanya puasa 10, umat Nabi Muhammad jangan hanya puasa 10. Hendaklah kepil dengan sehari sebelumnya atau sebelum dan setelahnya, 9, 10, 11. Oleh sebab itu, terhadap puan yang akan menghadiri walimah, silakan hadiri walimah kalau boleh. Sebab Nabi SAW pernah bersabda, "Idza du'ita ilal walimah falyati biha." Bila kamu diundang untuk menghadiri walimah, hendaklah kamu datang. Dia termasuk salah satu daripada hak Muslim lain terhadap Muslim lain. Bila diundang, hendaklah didatangi. Kecuali ada uzur-uzur syar'i. Tapi pada masa yang sama, menurut pandangan Ustaz, karena puasa Ashura ini baru sempurna bila diikuti dengan 9, datanglah walimah sambil berpuasa. Tak perlu beritahu kepada sahibul walimah. Tak perlu diberitahu. Datang saja, duduk. Kalau rasanya kita perlu memohon maaf, minta maaf, hari ini saya puasa, tak mengapa. Walaupun ada pendapat lain yang mengatakan lebih baik kita berbuka, itu ada satu pendapat lain. Kalau Ustaz, teruskan puasa Tasu'ah, hari yang ke-9. Itu sebabnya apabila kita ingin buat walimah, kalau boleh perhatikan jugalah hari-hari yang sepatutnya umat Islam digalakkan sangat berpuasa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Soalan yang kedua, Pak Ustaz, pada malam Jumaat, sebagaimana yang biasa, habis salat maghrib di masjid atau di surau baca surat Yasin. Dalam membaca ramai-ramai surat Yasin itu, saya lebih memilih untuk baca sendiri surat Al-Kahfi. Sebab bagi saya, itu yang ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Imam Muslim.
Dan besar fadilatnya membaca surat Al-Kahfi pada malam atau hari Jumaat. Tidak ada satu hadis pun yang mengkhaskan Yasin itu pada malam Jumaat atau hari Jumaat. Berbeza dengan Al-Kahfi. Pertanyaan saya, bolehkah saya berbuat demikian? Apakah saya tidak termasuk ke dalam larangan? Apabila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam, supaya kamu mendapat rahmat. Kalau tak salah surat Al-A'raf ayat yang ke-204. Kalau tidak silap. Hadirin dan hadirat, ramai-ramai membaca, sebenarnya tidak ada amalan itu yang dianjurkan oleh Nabi. Kalau baca masing-masing. Nah, karena mereka baca, semuanya membaca, kita juga membaca. Cuma bacaan itu yang berbeza. Mereka baca Yasin, kita baca Al-Kahfi. Karena kita tahu ada dalilnya. Tidak jadi masalah. Dan kita tidak melanggar ayat tadi. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu diam dan dengar. Tidak. Sebab semua baca. Cuma yang dibaca itu saja beza. Kalau Ustaz boleh buat contoh lain, kewajiban makmum mengikuti imam sampai salam saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu berzikir. Berzikir masing-masing. Tak perlu ikut imam. Tidak ada satu ulama pun, tidak ada satu mazhab pun yang menyuruh supaya kita berzikir, berwirid setelah selesai salat fardu. Mesti beramai-ramai. Mesti dengan suara yang lantang. No. Oleh sebab itu, kalau imam membaca ayatul kursi diawali dengan wa ilahukum ilahun wahid, yang itu tidak ada dalil dari Nabi menyuruh. Ayatul kursi bermula dari Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Kita tak baca macam yang imam baca. Diawali dengan wa ilahukum. Bila imam memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Tak pernah datang dari Nabi penambahan doa itu setelah salam pertama dan salam yang kedua. Kita tak ikut. Makmum di belakang bebas membaca wirid yang diajar oleh Rasulullah. Oleh sebab itu, bila kita dapati imam membaca lain yang tidak ada dalilnya dari Nabi, tak payah ikut. Kan maknanya berbeza juga. Bukan suatu kesalahan. Malah itu yang disuruh. Sebab wirid setelah salat itu, menurut bimbingan Nabi, begini. Sebagaimana yang Ustaz sebut di dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang, wirid setelah selesai salat. Banyak sungguh. Nah, yang ketiga terakhir, Pak Ustaz, di dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang, Ustaz ada sebut di antara bacaan setelah selesai salat maghrib dan subuh. Antara lain, Allahumma ajinni minan nar, Allahumma ajinni minan nar, baca sebanyak 7 kali. Tapi Ustaz ada sebut dalam footnote, nota kaki, untuk salat maghrib, ada tambahan yang kita perlu baca. Ada tambahan yang perlu kita baca.
sebelum Allahumma ajirni minan nar, yaitu Allahumma inni as'alukal jannah. Allahumma inni as'alukal jannah. Ya Allah, aku mohon kepadamu syurga, baru diiringi Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, lindungilah aku daripada api neraka. Begitu kata Nabi. Berbeza dengan ketika dibaca waktu subuh. Untuk maghrib, awali dengan bacaan Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma ajirni minan nar. Sebanyak 7 kali. Karena begitu yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih baik kita ikut sebagaimana yang tertulis. Wallahu a'lam. Sampai di sini dulu terhadap pertanyaan-pertanyaan lain kita akan jawab esok insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, berilah kami kekuatan untuk memperbaiki diri kami dari sudut keimanan, begitu juga amal saleh, berdakwah sesuai dengan apa yang kami termampu, dan sabar menghadapi komen orang-orang yang tidak menyenangi dakwah yang kami coba sampaikan. Supaya dengan demikian kami layak termasuk golongan yang terhindar daripada kerugian sebagaimana yang Engkau sebut dalam surat Wal Asri. Ya Allah, ya Tuhan kami telah mempelajari pada pagi ini, ikutilah mana yang paling baik. Kami tahu bahwa suruhan-suruhan-Mu ada yang baik dan ada yang lebih baik. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa melaksanakan amal-amal yang lebih baik, supaya kami layak mendapat ganjaran yang berlipat ganda di akhirat nanti. Beri jugakah kami kekuatan, ya Allah, selain memperbaiki diri, juga memperbaiki ahli keluarga kami, supaya kami sama-sama layak memasuki syurga-Mu, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami mohon dilindungi daripada termasuk orang-orang yang mempersekutukan Engkau, yang akhirnya akan dilempar ke dalam api neraka bersama-sama dengan ahli keluarga mereka, yang azab di dalamnya di atas berlapis-lapis api, di bawah juga berlapis-lapis api. Na'udzubillah min dzalik. Lindungi kami, ya Allah, daripada tergolong ke dalam golongan yang sangat rugi itu. Ya Allah, pada hari Jumat yang penuh dengan berkat ini, kabulkanlah segala doa kami, supaya kami mendapat husnul khatimah, akhir dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman, akhir dalam amal saleh. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisablah kami dengan hisab yang ringan. Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, yaitu orang yang pandai bersyukur kepadamu. Orang-orang yang senantiasa mempelajari agama berdasarkan kitab-Mu dan sunnah Nabi-Mu. Sebab hanya dengan berpandukan dua rujukan itu saja kami akan selamat daripada kesesatan, sebagaimana yang Engkau sebutkan melalui lisan-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.